AB varahlutir þinn hagur í varahlutum. Eigum varahluti í flestar gerðir bíla. AB varahlutir Bíldsöfða 18 og nú einnig í Reykjanesbæ. Sverri, nú snýru Haukar þessu við á ykkur. Þær eru betri í fjórða. Hvað kemur til? Það bara eitthvað sem við þurfum að fara yfir. En hérna, mér fannst þetta bara vera hjá okkur að við fórum að, mér fannst þessu stelpunna mín að vera orðnar hrædda með að tapa í staðinn fyrir bara að halda áfram að spila og sækja sigurinn. Það enginn sem segir að við áttum að vinna þennan leik þó að vera 2-0 yfir. Mér fannst það vera svona svolítið þegar leið á leikinn að vanta þetta, þessa áræðni og ákveðni og sjálfstraust sem að búa að vera lengi vel í leiknum. Hvað það þá svona helsta fyrir laugardaginn sem þú vilt berja inn í þína leikmenn? Bara að mæta til leiks og leggja sig fram og ætla sér að vinna leikinn, halda áfram og fulla alveg þangað þetta búið. Ekki fara eitthvað að detti í eitthvað hvort við erum eitthvað yfir, að detti í að fara að passa eitthvað. Skilur við, það boðar ekkit gott að fara að verja forskot, þú ert komin eitthvað yfir. Þú verður alltaf að halda áfram, þora að sækja á körfuna. Og við vorum náttúrulega líka enda ansi marga sóknir inn í fjóra leikluta með mjög slökum skotum. Nú voru þið með 21 þriggjastega skoti í fyrra hálfleik. Er það ekki svolítið mikið? Jú, og vorum ekki að hitta vel við. Já, sérstaklega þeir að hitta ekki. Jú, það má alveg skoða með það og hérna, en eins og ég segi, við þurfum að fara bara vel yfir hlutina og það er ýmislegt sem við þurfum að laga fyrir laugardaginn og við þjálfararnir og liðið komum til með að skoða það núna næstu dögum. Hvað hérna, byrjuðu þið rosalega vel, þið eru komin með 11 stig bara eftir 5 mínútur, 11 stig á forustu. Var það á mikið? Nei, ég veit ekki hvort það sé, en eins og ég sagði hérna rétt á hann, þá fannst mér þetta verða svolítið, þau voru komið svolítið yfir, þá hættum við að sækja á körfun og gera hlutina ákveðið, þá fannst mér eins og að væri svona verið að passa upp og að missa ekki niður og eitthvað. Það má ekki gerast, það þýðir ekkit að hugsa svoleiðis yfir. Maður hérna hafði nú tilfinnum þegar þetta er bara alveg að rúla yfir það sko með að þið kraftin í upphafi sko. Leit lengi vel út fyrir það, en þær börðust vel og bara ætluðu sér að ná í sigur hérna og náttúrulega eru, þetta er náttúrulega bara hörku lið. Þetta eru bara tvö hörku lið og það hefði náttúrulega verið alveg fáránlega öflugt í okkur að taka þér 3-0. Segðu mér eitt, er ekki miklu skemmtilega þegar ykkur að fá bikarinn hérna í fyndarleik heldur en að vera að fá hann í hafnarleik? Okkur langar bara að vinna bikarinn bara eins fljótt og hægt er sama hvað það er, maður hugsar ekkert. Það er bara núna, nú höfum við séns á því á Ásvöllum og nú er það bara algjört takmark.